Tokorua ngā mātanga reo o Tūhoe e kiriweti ana ki te whakatau a Te Rūnanga o Tūhoe, arā a Te Uru Taumatua, kia whakatakahia te G i tō rātou reo tuhi. Hei tā Te Uru Taumatua, ko te take e whakatakahia nei te G, he hiahia tō rātou ki te hāpai ake i te mita o Tūhoe. Engari kāre ētahi o ngā mātanga reo o te iwi i te paku whakaae. Nei rā a Te Ōkiwa McLean. E kore rawa atu nei a Ahorangi Pou Tēmara e whakaae kia whakakorehia te pū G. E ongaonga ana au ki te riro mā te mana whakahaere i te iwi e whakahau te iwi anei te reo tuhi hei kōrerotanga mā, hei tuhinga māu. E whakapono ana a Te Urutau Matua mā te whakakore i te pūreta G e tūhoe ake ai te reo. Nā pea te kaupapa nā, kai hea te orana mō tātou? Kai roto i te reo ā-iwi, kai roto rānei i te reo Māori? Ākune pea kai nā reo e rua. Engari i tēnei wā, kai te mahue nā reo ā-iwi ki muri i te reo Māori. E ngākau tahi ana a Tēmara me Ahorangi Tīmoti Karetu i tēnei kaupapa. I te wā i au tamariki nei, kore rawa atu, a Te Rangihau mā nei, kore rawa atu rātou i kōrero pērā, nō reira, tēnei he tikanga hou. Ka rongo koe i ētahi kupu, ka, nō te, nō Waikaremoana, kāore koe e rongo i ētahi atu whaitua o Tūhoe. Ā, nō reira ki te kī, Me pēnei, koinei te reo hei tuhi māu, hei kōrerotanga māu, kāre tērā i tika. Hei tā Tēmara me ū tonu te G kia ea ai ngā ture ki te taha o te reo tuhi. He ture ēnei nō te reo. Me whai ture te te tuhi i te reo. Hāunga te kōrero i te reo, he rerekē tērā. Engari, ko te tuhi kia mau tonu ki ngā ture o te tuhi. E whakahau ana a Pou Tēmara kia hui ngā mātanga reo o te iwi ki te matapaki i te kaupapa nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.